Uma Mdeuka masifunde sikhule sakho kuhlala sikhule size ngolwazi nokuchuma Mdeuka on Masakhane exclusively on Vukani FM. 15 imizuzu ibethela insimbi yaka 10 o'clock nditshilo ke ndathi ke second hour of the show uyayazi ke mphulaphula into yobana ke kungolwesibini namhlanje xa kungolwesibini ke siye sizame ke ukuncokola nabafazi namhlanje ke sikhumbuza umntu ongumfazi uba phambi kobunzima naphambi kwemicelimingeni esithi singabafazi sihlangabezane nayo kukho amandla angaphakathi akulindileyo ke into yobana uwakhulule wena nditshilo ke ndathi ke sincokola ke nosisibuyiswa Qobo, private social worker as well as a registered minister. Ma'am, good morning and thank you so much for joining us. Good morning, Chuma. Good morning to our viewers and listeners of Vukani FM. Ndanibulisa ngale ntsasa ipholileyo. Uphole kamandi nyhani ewethu mamela ke. Naku umama umamele at this particular moment. Simncedisa njani ukubana afumanela inner strength yakhe before abe uzawuphuma ajongane nelizwe? Ke ndiyabulela kakhulu ngalo mbuzo. Ndingaske ndiyisungule le ntetho yam okanye ndithi amaxesha amaninzi Chuma before or even during imicelimngeni as abafazi we don't always know that we have that strength esithenjiswe ngaso esa strength sinaso ndike ndathi xa bendithetha ndathi kukhona amagqabantshintshi endizomane ndiwalanda elizweni ilizwi iBhayibhile yenye yeencwadi ezisinceda uyabona xa sifunda imizekeliso Proverbs chapter 31 phaa kuverse 25 kukhona ilizwi elithi phaa she is clothed with the garment of strength. Already a woman has got i-outfit ayinikwayo kwakwindalo. Umuntu ongumfazi kwasendalweni ungumntu odalwe womelela bona into okokuba wenziwe ngethambo kuthathwe ithambo komnye umntu lenza yena so already une-strength umuntu esingaphakathi so ukuze ke ngoku umntu aphume okanye abe nawo lamandla othi tap okanye abe nabo bubulumko bothi tap makazi kuqala into okokuba akukho physical abuse akukho emotional abuse akukho verbal abuse akukho financial abuse akukho any form of abuse enokum-overcome kuphele because already the outfit anayo the make-up of who this woman is made up of a bone that is self-sufficient. Ithambo liyakwazi uhlala iminyaka napha endle xa selijuliwe liyahlala lomelele linawo amandla kulo so umfazi makahlale ejonga okanye efuna xa ehlele yedwa yintoni le ndinayo enokwazi ukundithi indinxibe ukuze ndibe namandla okumelana nayo nayiphini into engumcelimngeni so a woman already is clothed with a garment of strength against any form of pain, any form of brokenness and any form of woundedness. That is what I can say if I answer you perfectly. Sisibuyiswa we cannot run away kwinto yobana abafazi emaphandleni basajongelwa phantsi because indlela esikhule okanye abantu abadala abakhule i-setup yamakhaya yenziwe ngayo siyayazi mos into yobana utata uzawuhamba ayophangela kwaTepa umama yena i-responsibility yakhe ukubana makakhulise abantwana ajonge nezinye izinto zekhaya ikhula into leyo esiyiqhelileyo thina into yobana umama uyawusoloko engaphantsi kunotata
Yeah, you Mm. understand. Mhm. Simsusa nja sibasusa in fact sibasusa njani abafazi kulanto yobana, because sometimes ufumanisa into yobana sesiyinto esinormalizer into yobana okay, it's okay into yobana Mm. abantu abangamadoda mhlawumbi, if I can put it like that, Mm. babajonge phansi abantu abangomama kwezinye Mm. izinto, not kuzo zonke izinto, but Mm. sibakhupha njani abafazi from okwaku-overlookwa, okwaku-underminwa, so they can begin to tap into their inner power. Inner strength. How do we do that? Ndinayo ingqiniseko ethi Chuma, if singake sibuyele kwezaa ncoko sithi zii-dialogues, like Yeah. abafazi ke bahlale. Uyaqonda uba kuba khona amagoqo emakhaya, of which ke ngoku siba nazo nezakhiwo esithi zii-community halls, apho Yes. uhlala kunendawo okuzayifumana kungayibhatalela. Make siphakameni singabafazi, make sibeni neencoko, sihlangane, siqokelelane phaa elalini kumatyantya. Ndizalwa mos kumatyantya, ndiyintombi yasezilalini. Ke siqokelelane ke ukhona umama omnye phaa elalini okanye bakhona ababini, mandithi abakhanyiselweyo mhlawumbi ngandlela ithile, nokuba bayile esikolweni bafunda amabanga ambalwa, abenzayo ukuba bakwazi nokuthi xa bemamele iintetho eziqhutywa ngesiNgesi bakwazi ucholacholela amanqaku. Make kubizwane, make kuhlalwe kuncokolwe ukuba umfazi yintoni anayo, phambi kokuba abe uxhomekeke kutata ozohamba yekatebho okanye yeVelkom ezimine, mhlawumbi angabuyi iminyaka. Wenza njani laa mama? Utheni laa mama ekwazi uba maxa wambi xa kulinywa linywe alime naye? Uyakwazi ukuba neemali, kukhona nezibonelelo zikarhulumente, uyakwazi uqokelela. Kodwa kuloo nto yonke, wonke umntu unalo ixesha alidingayo loba akhamamele, avule uvo lomntu ozokumphakamisa. Kho laa nto ethi phakamani, like I love igama le-community radio station yenu, Vukani. Into ethetha ukuthi umntu makakabe nalo ixesha lokhu avuke, akhangele le nto ingamxhasa ekuthini aphuhle yena ubungubani. Uyabona umzekelo kwezaa dialogues, mhlawumbi nathi silapha ezidolophini, mhlawumbi nathi sikula masebe, noba mnye umntu nathi sikwezi nkonzo, ke sihambe siye phaa, ke siyohlala phaa, ke make kuziwe ngabafazi, make sincokoleni. Yintoni le unayo ongayaziyo wena? Yintoni le unawuthi xa uxelele uncokolelwe, omnye umntu ancokole ngesimo sakhe? Make athi umntu mhlawumbi ndiye ndoyisa mna, umzekelo, ndiye ndathi ndihleli ndikhulele ezilalini, ndendele elalini, kodwa ndasuka ndaphakama ngenye imini ndafuna uyofunda, ndayifumana imetriki yam, ndafuna uyofunda, ndakwazi ukwenza i-early childhood development course, ndasuke ndofunda, ndabuya ndavula icreche. Ndenze njani? Ancokole lo mntu, encokolela aba mama phaa phakathi kwabo kubekho nothi yeyi, le nto nam ndingayenza. Uyavuka ke ngoku laa mntu ungaphakathi, siyavuka esa strength, ngoba kukho omnye othi ndike ndayihamba le ndlela, hayi kuba mna bendinikwe ithuba. So abafazi bayanida uncokola, baphefumlelane, bakhuhlane imihlana, bazincokole ezi zinto, azokwazi uvukela umntu ungaphakathi nakulo osele imeko yoba ethobele okanye ebekwe ngaphantsi kukatata, avuka aphakame abe nayo into anakuzenzela yona, kuba kobu ubomi sivuka senze, sivuka siphumelele, sivuka siphuhle, sivuka sibe namandla. Zifike ke ngoku izinto unayo le nto, ungumlumisi woba uzaqala njani ubomi uya phambili. Sisibuyi, ngoku besiqala le ncoko uye wakota ilizwi eBhayibhileni. Ngoku uphendula le question ugqiba uyiphendula ngoku yobana zeziphi mhlambi izinto ezinokwenziwa ngabafazi to begin to tap into their inner power. Kukho ndicinga kukho ulwesine woomama apho oomama badibana khona. I think back in the day yayiyenye yeendlela abafazi ababekwazi ukudibana baphefumlelane ngayo leyana. But in 2025
Sisibuyi ufumanisa into yobana it's very much difficult to find women under one roof bekwazi ukuhlalelana, if I can put it. Yeke. So, which then makes me wonder, into yobana, based on what you have just said, into yobana makhe abafazi badibane phaa ngasegoqweni emzini othile apha elalini bakhe bancokole. Bakhe bathi xa beyotheza bakhe bancokole ngezi zinto you understand. But ke ngoku ufumanisa into yobana siphila kwixesha apho wena Sisibuyi where abafazi ixesha elininzi bengqubana ngezinto mhlawumbi onokufumanisa into yobana if singavana sithethe ngazwi linye okanye sithethe about these things singakwazi ukuzoyisa and soyise notshaba mhlawumbi against thina njengabantu basethini ezilalini. I always say singabantu siyanyathelana. Sometimes ndiyakwazi ubana ndikunyathele kuba siqhele unyathelana. Ndingaqondi into yobana this time around ndikunyathele kabuhlungu. Uya understand? Ingaske xa ndikunyathele kabuhlungu undichwethe wethu apha egcini chuma undinyathele and undinyathele kabuhlungu so that I can apologize and then we move on with our life. How do we create la safe space for abantu abangamanina singabafakanga abanye abantu thina as women how do we create a safe space for each other? Ukhankanya into ebalulekileyo le nto sithi yi-safe space. Njengoba ukhankanya u-safe space indawo ekhuselekileyo ube nokukhankanya ngaphambili into ethi siyangqubana omnye mhlawumbi amngqube kakhulu omnye. Uphinde wakhankanya into ebalulekileyo ethi kule mihla as women there are places and times where we hurt one another. Let me use this word in English so that mhlawumbi nomnye umuntu ongasazi kakuhle isiXhosa understand. We hurt one another and make each other vulnerable by however way. What is important as uchilo that kubalulekile that we come back to sit and talk. Let's say I have ndikunyathele konsini sithetha ngoku. Xa siphuma kule nkqubo uyakwazi ukuthi kuWhatsApp Sisibuyi yazi phaya naphaya. All right. I'm not sure if we've lost Sisibuyi kwela cala imizuzu masenze bayi-27 ke mphulaphuli. Segment yethu ke siba nayo rhoqo ngoLwezibini nalapho ke siye sinqokole nabafazi sijonge into yobana ke zintoni mhlawumbi esinokuzenza ukubuyisa ubuntu okanye Our WhatsApps that are at men so that I am keeping i-contact so that ndikubuyatshintsha mhlawumbi ke ngoku loo nto ndixelele uba imvakalo le nto ndigqiboyithetha ukuba ngaba iyakukhathaza uxolo ingaba uva njani. It is very important to keep checking our emotions uba how do we feel. I'm going to tell you something important about emotions. Do you know that emotions are messengers to our own feeling? How I feel tells me uba kwenzeka ntoni ebomini bam. So if ndiyakubona ndikujongile uba imvakalelo yakho ingathi yatshintsha, let me quickly attend to that. Ndingakushiyi ukwisimo sokungevi kamnandi. Ukanti ke ndingasenzanga loo nto personal or physically, let me use my phone, let me check. After sincokolile ndiye ndakubona ingathi sisi okanye mama awuvi kamnandi ingabi khona na into, because truth is we are living in a world where women are hurting one another. Kungekafiki umntu wesithathu, which is a male, if I can put it that way. We hurt one another ngandlela ithizeni. We hurt one another by how we speak to each other. We sometimes hurt one another by how we treat one another. And that brings us to a space of disunity. And when we are not united,
We know even we struggle, good to united, we stand, but divided, we fall. So already, singabafazi, let us learn to be sensible and sensitive around each other. Nokuba kuse ofisini siyaphangela, nokuba kuse caweni siyakhonza, nokuba kwi-community sikima imifino siyapheka. Let us always be sensible and sensitive of how one another feels. That will bring us to a point of being able to talk about mabuyi okanye mamuqobo okanye sisibuyiswa phaya undihethishile. Akwazi usisibuyiswa to say, I understand uba, oh, okay, xa bendisithi uye weva kabuhlungu, ndicela undixolele. However, let us walk together. Let Jenny abafazi can walk together. They can be able to be open and vulnerable. One of the things that Tuma is killing us out there, ukungafuni ukuba vulnerable around one another. And probably that's created by how much we feel unsafe around each other. If vulnerability is one thing that we all go through. And when I share history some soba vulnerable kuwe, now no man and I'm in daughter Glenn, most who goes through this. And that immediately that conversation is spoken at, we need to be ushering each other into a space of keeping confidences of one another. Masiyifunde lento yoba xa ndingatshongo kuwe uba yincokole lento ngam, ungayincokoli de ndithi kuwe uzubabalisele nabanye abantu uba ndigqithe phaa, ndike ndehlelwa yile nale naleya into. Loo nto icreator a safe space. And when that space is created, so isi strength sethu as abafazi into yokuthembana nokukhuselana. Sisibuyi singancokola kusephandle wethu. But xa ndiza kuyeka ndiyafuna into yobana I'm sure 100% majority yabantu abamamela le nkqubo. I remember while we were structuring this show, I did emphasize to the management that more than anything eyenzekayo in this show, I want us to talk about issues ezichaphazela abantu abangomama kakhulu. So I'm 100% sure that abantu abangomama, imajority abantu abamameleyo apha at this particular moment ngabafazi. Yes. Sithini kumama omameleyo ngoku based on le ncoko besincokola ngayo before Sival? Mama umama omameleyo ngalomzuzu ndifuna ukuthi kuye ndiza kumenzela umzekelo Phuthuma nje obalulekileyo. I won't belong kulo mzekelo, but kukhona umzekelo ndifuna lo mzekelo bayowufunda omama noba mhlawumbi ngolwesine xa behlangene bangasicubungula esi sibhalo. Ibali lentombazana eyayinethombo legazi. 1, laa ntombazana was suffering physically, yayisenzakala ngokwasenyameni ngoba kaloku yayingenawo amandla omnye umntu anawo. That is number 1. Okwesibini, laa ntombazana yayenzakele ngokwemvakalelo emotionally ngoba ibishiwe ivalelwe endlini, everybody else ehamba. Kwela bali siyeva into yoba bemkile abantu bahambile bayapha uyesu wakhoyo kodwa yona ishiyeke endlini. Bakhona oomama abeva kabuhlungu emizimbeni, bayabethwa abanye. Bakhona oomama abeva kabuhlungu ngokwemvakalelo, bajongeleke phantsi, baxinzelelwe kukuthi utata intloko, of which that is word, okay, fine. Ulo mama omnye umzekelo ngoba uzive esehlazweni, shamefully, affected, unemvakalelo, uxinzelelekile, ufilisha embarrassed, ufilisha humiliated. Lo mama mhlawumbe ekhaya phaya elalini akanakutya, uyahlupheka. Lo mama akanayo netrektara yomlimela. Lo mama uxhomekeke kulo tata, lo tata ubuze naye imalana. Lo mama uhlutshwa ngabanye abafazi ekuhlaleni, kuthethwa uyahletywa. Ndifuna ukuthi kuwe mama, de ube wena uzixelela into, uthetha into kuwe, uthetha ilizwi kuwe. Xa ulikhuphile ilizwi elithi akusoze kuhlale kunje, ndiyavuka ndiyaphakama kule nto, uzawuvuka uthi xa umamela uVukani FM uve kuthethwa, ubuze phaa, ube nemibuzo phaya. Ndiyabona nazi iinamba zezantsi, WhatsApp line kuthiwa buza, ubuze uba ndingamfumana njani umntu endinothetha naye ngale ngxaki. Uzalifumana uncedo, vuka uphakame, mamela into akhona amandla kuwe. What you say you create. Into oyithethayo uyayidala. Xa uyidalile ke ngokulaa nto,
uzawuphila kuyo, uzawufumana amandla kuyo, uzawufumana umuntu oza kumamela. So mama ophulaphuleyo, sisi ophulaphuleyo, andisazi mna isimo okuso, kodwa isimo okuso sizokoyiswa nguwe. Vuka uphakame, uhlale phansi, reflect okanye ucamngce ngokuba ndingubani na. Wakufumana loo nto, izawuvuka laa nto ingaphakathi wawuyiphiwe ethi unxityiswe amandla. Phakame ngalamandla akho, khangela uncedo, uncedo lukhona zonke iindlela. Ungaqala kwaVukani FM ubuze into yoba ngamfumana njani mhlawumbi laa sisibuyiswe bethetha, ngamfumana njani mhlawumbi enye igest ebibiziwe ithetha ngomba othile, because bafazi yonke into around us iphinde ixhomekeke kuthi. Uyaphuma kwi-depression, funeka uthethe nawe. Uyaphuma, laa mntu ozothetha nayo kwelaa cala makaze esiva ngawe, aze nolwakho uncedo ludibane nolwakho. Xa ndivala, there's a quote I love, Chumani, endake ndayifunda ngenye imini, ibhalwe nguBishop T.D. Jakes. Uthi laa tata, high places fall. In other words, iindawo eziphezulu ziyawa. Athi low places rise. In other words, le nto ngathi ngumgqubagqubane uhleli kuyo, le meko ngathi uhleli kuyo, iyakwazi uphakama only when we stand shoulder to shoulder. Ithetha ukuthini ke loo nto? Igxaba laba lomnye umfazi xa lidibene negxalaba lomnye umfazi, kukhona umntu ongenongena phakathi kwabo. In other words, kukhona amandla these women are getting from each other as they craft their way forward, as they soldier on in raising themselves and bringing up the inner strength. They are able to achieve. Bayakwazi ufika endaweni. Those high places, EDBville seems like a mountain, but it can fall down when women stand together, protect one another, love one another, care for one another, and listen to one another. That is all I can say. We all need ourselves. We have something within us that can blow out and make an impact. We are great exploits. We just have to tap into the inner strength and make everything that seems impossible possible. Because we can. Yeah. Boy, inkosi kakhulu kwethu ngexesha lakho, siyabulela ube nemini emandi. Inkosi kakhulu ke bhuti nawe ngokunjalo va. Okay, Bye. ke sise. Bye.